Ase ekura mwang'ete. Na iga bogetutu, ekemani ki'amang'ana ekero nachete ecounty eria nachete nkanyora ng'aki ere amaime inse. Ngochi kobeka omoika iga iga, nyore ebwate engoro ensemo eria. Nchi goaka, nyora iga gese ngoakera nonya ebochogete mono. Nka decide bono gotacha omopira bwa oboibi. Omopira oria ogerire abanto bangechire, lakini ekero bangechire, banto baria mbagoika nonya mia tatu. Abanto bane naeire ebasari ase eng'encho y'ogotacha epipe eria y'oboibi, naeire 153,000 y'abana ebasari. 153,000 goika omwaka ogocha, ekiagera nabekire chibesa kando 300 million, ngoika nde around 100 213 abana bakonyora ebasari. Narure ororo natachire eyio ne 1.1 billion Kenya shillings, billion tari million, billion chibesa chie chie chibasari. Narure ororo natachire epipe eyio nanyorire 250 million echire naire abana baino ba ECD amabere. Abana nkonywa bare amabere? Naende natebire ng'a kando na konywa gwansire omotienyi orande Grade one na two ngwansa ande nare koa amabere nabarobwo. Echi ne chibesa chiarengeo abamura bakeiga iga baye nkobeka mobuko bagenda bagora amarwa bosongo aria echuba amarwa akorokwa ng'a Jack na Jack Jack Naris barebi naki akorokwa Jack eh Jack Daniels barebi mbamaete egento eke. Abanto aba bakonywa bagosiba iga, baisibia okoboko ng'a enchogu eye nenene. Ebi nabio baange gokora bosongo aye. Epipe eye nero natacha iga nkanyora 500 million tokoagachera headquarters yaito iga aria bosongo yaisire koera 500 million. Epipe eye nero ntachete nkanyora 250 million for industrial park aari bomachoge etwanyeagachete yaerire epresident naye ngocha konyeigora lakini before etaranyeigora nanyorete investor inche omanyete tinamaete monto onde bwensi gusii inche ase nachoreti koba omokansora Nairobi ngacha ngachorwa koba omojumbe emiaka ikomi ekero nacha iga iga abagaka bake iga iga bakambwatesa ning'inyorete. Abagaaka korwa getutu, naende omogaka nyang'au noo arenge, isiko riane, ekero nkobatebia ng'aki onyonka tiga totare nere. Abanto mbabanyete korwana isiko riane, bagakana, bagateba mbatagete amang'ana ya onyonka, nkabebera ng'aki yaya, oyo noo are etimu yane. Ngacha koebereria abagaka mbaroo mpaka omogaka gichana. Eh, mwaka kichana korwa marani etimu eye yonsi lakini finally mogatwakera chikura naende mogaaka chikura na fujo momaete nonya na omogavana orenge korwa iga iga orenge korwa Kongwae tantagete lakini mwabote ng'a kwa kwasavire etamu yao ya emiaka ikomi tiga na omwana oyo akore ki? Aisaranse. Ntagete mbakere mbuya mono ase ekura mwang'ete.